Dyn yn treulio ei noson gyntaf yn y carchar, efo cymar yn y gell. A jyst cyn mynd i gysgu, mae gymar o'r gwely arall yn gweiddi allan yn uchel. 42, 42, a mae pawb arall yn y carchar yn dechrau chwerthin. A'r dyn wedi synnu braidd. Ta waith medda fo, a trio mynd nôl i gysgu. Ryw 5 munud wedyn, mae'n clywed rhywun arall yn y carchar yn gweiddi'n uchel. 88! A pawb yn dechrau chwerthin unwaith eto. Dyna ryfedd, medda fo. A dyma fo'n gofyn i'w gymar, yli, beth sy'n digwydd yma? Pan bod pawb o chwerthin pan ydych chi'n dweud rhifa? O, medda fo, mae'n arfer gyda ni i ddeud jokes gyda'r nos cyn mynd i gysgu. Ond erbyn hyn, does o ddim jokes newydd, da ni'n gwybod nhw gyd. Felly mae gennym ni rif ar gyfer pob joc, mae'n haws felly. Diw, cyfad medda'r dyn. A mae'n meddwl, diw, na i drio hyn. Felly mae'n gweiddi allan 99 yn uchel. Ac mae'r lle yn glana chwerthin. Pawb yn ei dybla chwerthin. A diolch ti dall. A mae'n gofyn i'r dyn. O pan bod pawb yn chwerthin felly. O, medda fo. Doeddan ni ddim wedi clywed hwnna o'r blaen.